Assalamu alaikum wa rahmatullah. Keén asó? Rohingya zati bái boin, gom asó né? Hás gorí kemot asó de bái boin ore kilip yián. Onora social media mazé zeddún bái boin asó, onora faijjare hás ók, furu sát ók, onora yó zanai do. Kiyólla uggwá UN or dhái aiyér buli hoór. Toi ibár duara beggín mamela hól óibo diya. Ibár mazé ze baijjé te fana. Ze goli giyé ítara zindigi bór kanunot aníyaré kessú gorí no faijjum. Ibá héndilla cékai edde. Tóile ibár mazé añárattún hora gorí aré zará lekí zano, onora lekí rakó, statement lekí rakó, zará lekí no zano, tará de asé mukké karkuzari dibolla standby ói táko. Ehón añárattú main hoó foredde, foila cúrur mazé añáráre Moge edde Bormá dibo. Kiyólla iín becbák cekaiyé de mor kiyólla eçé Mogólla de Aung San Suu Kyi lla kerengal soloddiya. Tóile Aung San Suu Kyi hókumotot aiyaré añáráre military só, baade Magbagi só, Moge só añáráre zulum goijjé. Añárar don doulot nigiyé goi, añárar morotfuain nigiyé goi, añárar beçain nigiyé goi, gura gura morotfuain nigiyé goi, cúndor cúndor maiyafuain faile tará nigiyé goi. Eén hoiyaré onorattún karkuzari diya foribó. Añára decót hái no fari, loi no fari, aiccí de hotá yián luma no óiba. Hotá yián clear bon. Yián luma no óiba de, e hotágan añára hái loi no fari, aiccí de hotá yián no óiba. Bas, añáráre itará zulum goijjé, zulumor duara añárar ekkán kér rakí no fari, añárar goru sól nigiyé, kura añc nigiyé, mane beggín nigiyé goi. Héen hoiyaré onorattú hoó foribó, hái loi no fari aiccí de hotá yián Allar waste no óiba. Bas, añáráre military Bormaye, Aung San Suu Kyi só, baade Magbagi só, Moge só, añáráre endilla zulum gorér. Edún edún endilla endilla óiye, endilla endilla zedún zattún zedún mair háiye, eri zulum óiye. Misá hotá no hoibá, hókkan hoibá de. Tóile baki hotá óilde, tóile baki hotá óilde, eçé Moge añáráre zulum gorér. Tóile zulumor mazé sáñt dedde hodún nái añára Ruáingar torfóttu, iínoré tulí dóriba. Mogoré hone hone bol dito hoiyé dé, keén keén goittó hoiyé dé, Mogottú Mogot modot magedde, onorá deikkó toó. Zetará lekáfora zano, yar age 27 na 28 organization, ze cone Mogottú hóraf maggil dé statement yá rakó. Buijjó né, manúic iíne Mogoré modot gorédde. Itarár mododot tuáñra becbák Ruáingaré itará zulum gorí faredde, eén hoiyaré onoráttu zana foribó. Onoráttu zodi lekí zanodde óile statement lekí rakó. Zodi farodde óile statement lekí rakó, baade tarár fothiyó di rakíba. Iíne, iíne Mogoré endilla gorí aró bol ditiya. Buijjó né, thála ibár mazé zaré théli di faijjó óite giyé goi gorót. Agor se di no faro en hoilé ar zindigilla di no faribá. Buijjó né, iíne de asé koum iínor fura koum fura giyé de, iínor arzu no morer. Aij foijjonto Mogottú hóraf mager. Buijjó né, ziíne Mogottú hóraf mager, Mogoré baf banar, baf maner, taráre, tarár hotá tulí dóriba, misá hotá no hoibá. Misá hotá hoibá, Allar dorbarot mazé juab diya foribó. Honikore háñsorot gorí huá foredde no. Añárar right olla, añárattú hók hotá huá foredde, duniyaire bisar diya foredde. Tóile adiya Moge engorí zulum goredde thaimor mazé, hé? Mogor loi miliyaré de asé, Mogottú hóraf magedde, Mogoré sáñt dedde, iín sóiyi sóiyi gín zanaibá de, misá hotá kiyóre no hoibá. Honikolla misá zan no lagaibá, iín Allar dorbaror mazé juab diya foribó fottí ekzonottún. Osol añáráttu yián kiyá raká foredde, e Mog eddúr zai no faittó. Iín Mog eddúr zai faijjé de añárár koumor duara, añárár elómdar ókkolor duara. Ene etolla bái enol, ziíne Mogore modot gorér, Mogore saport gorér, Mogottu háraf mager, onora iín cúndor bafe report lekó, statement lekó, iín cúndor gorí pablik bái ende onora muk zubani di iín zanai diba. Buzó né, barbar hoóir, ibár mazé onora zaré théli di faijjó, híte foijjó holot, zodi théli no do, ítara zindigi bórolla théli di no faribá kanunor muúntu. Ar social mediar mazé zeddúr bái en asó, fottíggua bái ende nizor faijjare ók, guruf ók, sát ók, Allar waste mamala gánor mazé dui ek din anik mehénnot goró. Zanai do, añára háiloi no fari, aiccí de hotá ibá no hoban. Añáráre zulum goijjé de, zulumor duara aigí giyé de. Hotá yián hoban. Allar waste beggúnore zanai do bái. Ar zodi faro dóile córmaibar nái, dhoraibar nái, kiyólla añára jenosaidor cikar óiyan hoódde óile añárálla hók boni giyé, añáráttu rait boinné. Bas, tuáñra zodi añáráre, añárár bisar gorí di no faro dóile, docók hoilé añára mari moriyaré añárár dec añára sai. E dhora no foribó, onoráre honíkka etek goríbar nái. Jenosaid zedin hoói félaiye, édin onorá añáráre hók di félaiye, añáráttu ki lagedde yían magibólla. Étolla bái enol zodi faro dóile docók hoidó, añárár decór bisar zodi, añárár bisar zodi añáráre gorí di no faro dóile, bos añára mari mori loiyúm, añáráttu ki lagedde yían añáráre modot goró. Docók mago, docók mago. Eçé córmaibar nái. Buzí faijjó né? Óito fare eçé tinnúa dhaiyólla ceki báiyer. Uggúa óiye de militeri, uggúa óiye de Mog, baade eçé ar hodúna, zinda asé, átiyar dóijje de faáth ókkol asé, tarálla zam laikké, e tinnúa faáthor mamala iín cek goríbo de. Toi iín onoráttu bicí úñciyar ówa foribó. Bas onorá dhaári docók hoidó, añáráttu maroiya asé, moroiya asé. Ene, te añáráre, añáráttun ziín lager ín do. Engori docók hoó, ó pablik bái en ókkol, maa bóin en ókkol, onorá zodi engori no magó dóile, endilla zodi dóro no dóile, UN e endilla dhulai dhulai raái dibó. Ene zulum gorí, zulum dai, zulum gorí, zulum gorí félaibo. Añára onorá mair háiya, mar háiya, mar háitta zaiyum goi. Hétolla no dhoraiyoré, no córmaiyoré, docók mago. Bas, añáráttun, añárár dec, añáráttun mari mari luwa foribó. Zodi tuáñra bisar gorí di no faro dóile, añáráttun ziín lager, añára diya, tuáñra ín do, tuáñráttun añára yá modot mager. Docók tulí dóro. Añáráre honíkka duniyai bañdí raái no faribó. Añáráttu hók yían asé. Yían rait hára diyé de, jenosaid zedin hoiyé édin, añárálla yían rait boni giyé goi. Etolla docók open bafe, kúla bafe mago. Añáráre áñta tiyar do, añára mari mori loiyum.